Byenveni pour swiv en lot magazin spesyal pour sa 10yenm Zwe de Zil. Nou pou konmans avek atletik, kot byensir i annan mo felisitasyon ki al pour Ned Azemia, ki ozordi in donn Sesel son premye meday lor dan konpetisyon atletik. Ned Azemia ti ranport lakours 400 met. Lot sports ki Sesel in ranport meday lor yer ti dan lev pwa, e la byensir ti annan kat atlet lev pwa ki ti an aksyon, me pli gro loner ti al pour Clementina Agricole ki ti dekros trwa meday lor. Applaudissez bien fort. Je vais maintenant inviter Apre tou bann zour kot nou ti'n tann nou lim nasyonal kot naze, lot sport pour fer rezonnen koste Seselwa yer ti lev pwa. Laloner ti al pour Clementina Agricole dan kategori 59 kilo, kot ti annan trwa konpetiter. Byensir, dan lev pwa i annan de levennman, sa i snatch e clean and jerk. Dan premye levennman ki snatch, Agricole, malgre serten difikilte parski blesir i ankor pe afekte li, i ti lev 73 kilo, 1 kilo an plis ki Malgas Angeline. Konpetiter Reyonnen, Loan Payet, li ti lev 61 kilo. E apre, dan clean and jerk, ankor Clementina Agricole ti pli for, son meyer performans la dan sa levennman ti 93 kilo. Ki fer li fini 8 kilo devan son adverser Malgas Angeline. Reyonnen Payet, li ti lev 77 kilo. Sa ti garanti Clementina son dezyenm meday lor dan sa kategori. E byensir, dan lev pwa, ou annan sans ganny trwa meday, sa i vin lo total. Donk, avek 73 kilo dan snatch e 93 kilo dan clean and jerk, sa ti donn Agricole en total 166 kilo pour son trwazyenm meday lor. Malgas Angeline ti pran meday larzan avek 157 kilo e Reyonnen Payet meday bronz avek total 138 kilo. Mon kapab dir mon pa ti ankor pare pour antre dan konpetisyon, me selman ek lagras Bondye, kanmenm douler i for, mon'n nobou fer li. Mon vwar ki ou dan injury, me kantmenm sa, ou'n fer tou. E ozordi, zefor ki ou'n mete, in montre atraver ou bann meday ki ou'n resevwar. Be dabor, Clementina, dir nou ki mannyer ou pou dekrir sa en konpetisyon? Eski ou bann adverser ti vreman tough? Mon pa dir vreman tough, akoz mon kapab fer plis ki sa, me vi ki mon injury i met mwan en pti pe retar, me selman mon konnen mon dimoun ki lager toultan, e mon'n nobou fer li, kanmenm i fer mal, par egzanp, ti war mon ti pe kriye, kriye douler, i fer mwan manz andan menm, li kanmenm, konmsi mon resi mwan manz li. E Clementina, en pti pe lo bann training ki ou'n pas atraver avan partisip dan sa en konpetisyon. Well, training, kapab dir, training, pa'n ganny bokou lantrennman, en. Fransman, laverite, nou reste Sesel, mwan ek Janet, ti annan zis nou de, me selman nou'n siport kanmarad, parey nou kapab. Nou pe lager toulezour, pour lager keksoz, pour nou kapab gannyen, pour nou kapab train avek, me selman pa sa ki pou let nou down. Nou en fighter nou, nou touzour lager pour nou ganny sa ki nou anvi. Lot atlet fanm ki ti an aksyon yer ti Katia Telemaque, dan kategori 53 kilo, kot ti annan senk konpetiter. Telemaque ti fini senkyenm avek total 135 kilo, sa i 60 kilo dan snatch e 75 kilo dan levennman clean and jerk. Lot lespwar meday ti byensir lo Rick Confiance an aksyon dan kategori 73 kilo, kot la ti annan kat konpetiter. La se Malgas Michel ki ti pran tou meday lor avek total 275 kilo. Dan levennman snatch, Confiance ti lev 111 kilo, ki fer li fini katriyenm. E dan clean and jerk, son performans ti 137 kilo, 13 kilo an mwens ki Malgas Michel e 1 kilo an plis ki Morisyen Pandou, ki fer Confiance pran meday larzan dan clean and jerk. E pour total, Malgas Michel i fini avek 275 kilo pour meday lor, Morisyen Pandou i fini avek 251 kilo pour pran meday larzan, ki fer Rick Confiance li fini avek 248 kilo pour donn li meday bronz. Donk pour Rick Confiance, ti en meday larzan e en meday bronz. Gro, mon performans li menm, mon pa satisfe avek mon performans. I en pwa ki mon abitye fer, me kekfwa rezon mon en pe blesir lo mwan ki mon'n fer, i se tou ki mon'n kapab pouse. Bann training ki ou'n resevwar i sifi pour en tel levennman parey? I sifi, parey ou pe dir, i ase, me ankor annan lespas pour nou kapab fer bokou plis, akoz letan ou pe get Malgas avek Morisyen ki montre ou ki zot in byen prepare. Mon krwar si nou pous en pti pe plis, mon krwar nou pou fer zoli performans nou osi. Lot atlet zonm pour an aksyon yer ti Daryl Riage, ki termin katriyenm dan kategori 67 kilo, kot ti annan kat konpetiter. Riage i fini avek en total 205 kilo, sa i 85 kilo dan snatch e 120 kilo dan clean and jerk. Konpetisyon lev pwa i repran Zedi. Nou prosen size i laboks, kot byensir demen senk bokser Seselwa pou an aksyon dan bann rankont semifinal. Par kont, depi yer, de bokser Seselwa ti perdi dan semifinal. E demen, lekip Sesel i ekspekte omwen meday atraver Keddy Agnes ek Andrick Allisop dan bann rankont semifinal. Dan kategori 60 kilo, de zenn bokser an ble, Alexandre Prudent, li sorti Sesel, ti zwenn finalis sorti Madagaskar dan rankont kar final, trwa round 2 minit. Toudswit dan sa konba, Prudent ti merit pri Prudent lo ring, alors la les son gard tro anba ki les sa Malgas fer sa ki ti le dan son figir. Alexandre donk ti pou bezwen fer en konba pli byen si ti pe mazin al pli lwen. La, fodre dir sa Seselwa i vwar li en pti pe bloke parski i ti pe ganny tape dan nenport ki direksyon. E si son gard ti kapab dan pli bon pozisyon, ti'n kapab fer pli bon konba, me i pa pou kapab defann sa. Sete la ki ti fer li, sa zenn bokser Seselwa, pri en pti pe dan sa konba. Alors, dan premye round la, Malgas i ale, met tou deor, i vedir se li ki dominen en pti pe. Dan dezyenm round ankor, keksoz pa sanz nanryen dan kalite ki Prudence ti'n vin avek. Labitid sa bokser antete, me dan sa enn konba 10yenm Jeux des Îles, sa pa ti leka ditou. Prudence pa konpran kwa ki pou bezwen fer, parler se senpleman sa tapaz ki bous tou, an plis ki sa, koudpwen osi pa ti pe mal antre. Donk, aprezan, son sel sans la, sete pour Alexandre, sete travay pour refer sa konba, petet ti kapab mazin dan trwazyenm round, parski ankor dezyenm round pa ti avek li. Kantmenm sa, keksoz pou ankor difisil pour sa Seselwa, ki fodre dir la dan sa trwazyenm round, letan ki lafatig i konmans atak son zwe, keksoz i vin pli pir ankor, la les sa Malgas annan kontrol total dan sa rankont. Pa ti pou fasil vwar ki mannyer Prudence ti pou krwar petet esey met sa Malgas ater, sa pa ti leka ditou. Alors, Prudence i sibir kou dan sa trwazyenm round la, pa ti drol pour vwar li ankor, parey nou dir, sed laplas. Prudence ti'n petet dir kapab donn tou, me pa pou kapab fer pli byen ki sa, perdi sa konba lo skor 5-0, la i dir tousel. Well, mon trouv li telman difisil, well, mon pa ti ekspekte si pou koumsa, mon sey mon mye, mon donn tou sa ki mon kapab, be at the end, zwer i pli meyer ki mwan. I annan en serten letan dan konba ou gard tro anba, ou pa met ou gard anler, se sa ki'n fer ou, mon krwar, pran kou, non? Wi, mon gard anba, avek lafatig, tou in antre, tou. Anyway, mon'n sey mon mye, mon'n donnen, e zwer in ganny lo pwen. Konba 75 kilo, sete Adrian Volcere an ble kont Morisyen Rasmel Jean-Luc, en rankont semifinal, vedir laviktwar ant nenport sa de bokser i met zot dan final sa kategori. Toudswit ti kler ki Volcere ti annan pou esey bat sa piblik Morisyen ki ti byen deryer zot bokser. Apre, gete ki kapab fer avek Jean-Luc lo ring. De bon teknisyen dan zot kategori, alor zot ti pe demontre zot konnesans, kapab dir konnen. La dan sa premye round, parler Jean-Luc i pran, apre Volcere i toudswit pran en pti pe li osi. En konba vreman enteresan, tre sere menm la, kot Morisyen i lezerman pran, vedir li ki antet la dan sa premye round. Dan dezyenm round, ler ki sa Pralinwa i ganny plis konsey avek son de lantrener, Rival Payet ek Jerry Legras, Volcere i antre pou montre Jean-Luc ki li osi dan son koudpwen Seselwa, i annan ki sorti sa keksoz dir menm, e si pa ti pou kapab bare, vedir la tapi pa ti tro lwen avek li. E moman ki Jean-Luc i konmans santi ki sa i kapab leka, esey rod en lot kalite zwe dan sa zwe, morde pou bezwen mele, zis pou li kapab met Volcere en pti pe an deor sa rankont, bloke dan lakord la, anpes Volcere bouze, tousala ti bann taktik pou li kapab manipil en pti pe sa rankont. Me mannyer ki sa Pralinwaz ti pe vin pli feros, la nanryen pa ti pou bar li, menm si Jean-Luc parler i santi li ki ti annan bokou problenm, me i senpleman ganny sa pti soulazman avek son piblik, en dezyenm round kot, a mon avi, sete tou pou sa bokser Seselwa, vedir Adrian Volcere ti'n fer li. Aprezan dan trwazyenm round, Volcere ti konnen si i anvi esey lager pou li al pli lwen, alor la pli bon fason se met sa bokser Morisyen lo tapi, akoz si ou pa mazin lo pwen, ler ou pran kont ki ti annan de ziz Morisyen lo latab, alor sa keksoz ti pou alors difisil menm la pou sa zenn bokser Seselwa. Tapi menm ti la dan sa trwazyenm round, knockout pa ti pou kapab vini parski Jean-Luc osi ti ase solid, en konba kot fodre dir en serten letan ou ti a krwar ki ti pou al lo prolongasyon. Me ou konnen ki dan laboks sa pa egziste, alor sa ti pou bezwen annan enn ki ti pou fer en diferans. Volcere ti la, ti antete, me sa Morisyen osi ti pe reste menm. Si viktwar ti pou donnen, se alafen ki ti pou desid sa. La, sete en pti pe kou dir pou Volcere, ler i perdi sa konba 3 lo 2. Donk, Volcere i kapab dir kantmenm sa, menm si pou li petet en konba ki ti'n merit gannyen, me i soulaze avek en meday bronz. Mon pa war mwan mon'n perdi. Sa konba pou mwan, wi, in difisil, me i annan keksoz ki'n ganny arive ki sa lekip pa'n aksepte. So, mon napa nanryen pou mon dir, si mon dir petet zot ale lager ek mwan. So, pou li vo mye aksepte. Well, mon ganny morde lo mon zepol. Menm si mon dir zot, zot pa le krwar. Me selman sa dimoun ki'n mord mwan li menm, li sipoze pe koz laverite avek son coach. I pa normal akoz i annan en Bondye anler, li ki konn tou, li ki vwar tou. So, mon napa nanryen pou mon koz manti, mon la zis pou mon koz laverite. Se sa ki'n pase. So, in en konba pou ou menm sa? Wi. Konba in en zoli konba. OK, mon ava aksepte mon'n perdi petet par en pwen. Me selman mon pa aksepte akoz mon ganny morde. Letan mon koz laverite, zot pa le aksepte. Petet zot pe mazin perdi en pwen, mon ganny konba, me selman i pa normal. Judo, bilan bann konba endividyel i kat meday bronz dan sa de dernyen zour. Ozordi, Sesel in ranport ankor trwa bronz atraver Nantenaina Finesse, Nathael Volcere ek Derrick Croiset. Konpetisyon, byensir, ki zot ti pe fer, zot ti ariv ziska semifinal, letan zot ti perdi pour zot kapab garanti meday bronz. Ti annan bokou lespwar lo Pralinwa, Nantenaina Finesse, ki fer byen dan sa 10yenm Zwe de Zil, malgre ki ti ranport en konba kont Réunion, Lévesque Sandier, dan kategori 90 kilo. E apre perdi kont en Morisyen. Sa ti ase pour met li dan semifinal, kot i ti deza garanti en meday bronz. Mon kapab Dan semi final, Nantenaina Finesse ti kont Malgas Sergio Karamali e Nantenaina ti perdi, i ti bezwen aksepte meday bronz. Lot judoka Seselwa ki ti kalifye semi final avek en viktwar dan kategori mwens 81 kilo, ti Véronique Croiseau, apre son viktwar lo Maore Joris Faure. Avan sa, i ti'n perdi son premye konba kont en Morisyen. Dan semi final, Croiseau ti perdi lo ippon kont Reyonnen Clément Grimaud pour ranport en meday bronz. Lo kote bann fanm, ti annan Nathaela Volcere, ki dan son kategori ti annan zis kat konpetiter, mwens 78 kilo, menm ki i ti'n perdi son sel konba eliminatwar, i ti osi kalifye semi final. La Volcere ti perdi fasilman lo ippon kont Morisyen Christina Speville pour li ranport en meday bronz. Sa ti katriyenm meday bronz Sesel okour de zour konpetisyon judo. Ozordi, ti osi annan Dominique Dugasse, Mariannette Vidot, Stacy Changpentive, Lionel Savy ki ti ganny eliminen dan round eliminatwar. Aprezan, Zedi pou annan konpetisyon judo par lekip ki pou fer Rodrigues. Dekrir performans ozordi, mon war ou'n perdi de konba, pa reisi ariv semi final. Well, ben, bann sistenm konba, ou bezwen fer apepre kat konba pour ariv final. Konmsi ou lager dan sa pool, si ou win de, ou sorti, a ki sorti premye, dezyenm. Apre la ou cross knockout pour lager semi final dan lot pool. Apre la si ou bate, ou pour lager final. E prezan dan mon konba, dan mon kategori, dan mon pool, mon tonm avek Malgas ki vreman for. Morisyen osi, i pa mal ganny training, mon a son nivo ase abitye bat li. E la pour Zwe de Zil mon ale byen prepare. Parey ou war, mon'n fer premye latak lo li, mon'n vin tou pour mon bat li. E mon'n al fer en fot, mon'n al pri mon lanmen la. Vi ki mon annan de bann pti defet lo mwan. Ti ganny injury dan training isi. Pa kapab bloke. Selman mon satisfe avek mon performans. An zeneral, kwa ki ou pou dir ki pe fer bann judoka Seselwa pa kapab bat bann adverser? Well, parey ou konnen, nou ti ganny problenm zafer training camp. E sa in zwe en pe lo moral. Me selman, nou ti ganny 5 semenn Lafrans, nou sipoze ganny en mwan Litali, apre en mwan Lafrans. Me nou krwar li mannyer i vini, nou bezwen aksepte mannyer i vini, wa. Akoz si ou krwar dan perdi, ou bezwen krwar dan gannyen osi, wa. Ou pe touzour swiv magazin spor spesyal pour sa 10yenm Zwe de Zil ki pe fer Moris. Nou war volleyball aprezan, kot lekip fanm Sesel, apre boukte son plas dan semi final, swivan viktwar kont Maldiv dan zot premye rankont, ozordi zot in perdi 3 set lo 2 kont La Réunion. E pour nou war pwen for sa match, nou zwenn Vitana Gabriel. Sesel ek La Réunion ti'n antre dan zot dezyenm match avek konfidans, sirtou apre zot viktwar 3-0 lo Maldiv. E sa match ozordi ti pou deside lekel ki pou fini premye dan Group B. Le de lekip ti konn kanmarad ase byen, prenan kont ki zot ti zwe trwa match amikal an preparasyon pour sa 10yenm Zwe de Zil, kot la La Réunion ti ranport de e Sesel enn. Ti paret ki La Réunion ti pou souliny zot dominasyon, letan zot pran lavans 16-7. La Sesel, atraver Petra Richard, Angelique Adeline e konpani, ti sey retourn dan match, me sa ti'n vin tro tar parski zot kapab fer selman ankor 7 pwen e les La Réunion ranport premye set 25 lo 14. En set deryer, lantrener Julien Onésime, ki konn byen kapabilite e krwar dan son bann zwer, ti ensiste ki zot aranze. La dan sa dezyenm set, zot pou kit zot oponan pre, kot skor ti reste sere toudilon. Tou zwer ti pe kontribye son bout pour fer sa diferans. La dan sa dezyenm set, skor ti mars lo egalite, tel ki 18-18, 19-19, 20-20. Lo sa blok, kaptenn Petra Richard i donn Sesel lavans 23-22. Me lo latak ki ti swiv, Réunion i egalize 23 partou. Sa ti ale ziska 26 partou, e letan ki Richard i pase dan latak, la ti'n ariv 27-26. E apre Angelique Adeline pou met en lafen avek sa dezyenm set lo sa latak, la ti'n ariv 28-26, e sa match ti'n egal enn partou. Trwazyenm set ti pe ekspekte ki lekip ti pou kontinyen lo menm lelan, me tou ti lekontrer, la zot zwe ti ranpli avek fot, mank kominikasyon ki fer skor ti kontinyelman kit zot. E letan ti'n ariv 23-15, ti difisil vwar ki mannyer nou bann zwer ti pou retourn dan match. La bann Renyonn pou fer sa de pwen ki ti reste e ranporte 25-18 pour zot pran lavans 2-1. Si Sesel ti anvi ranport sa match, zot ti pou bezwen a tou pri ranport katriyenm set e anvoy sa match dan en senkyenm set desizif. A sa moman, bann zwer ti konsyan sitiasyon ki zot ti ladan. La dan sa katriyenm set, zot ti lager lebra kase, fer sir ki zot pa repet fot premye ek trwazyenm set. Letan ki skor ti li 18-11, ti preski dir set donnen pour Sesel. Me La Réunion ki ti anvi termin sa match lanmenm pour menase pour koste e fer ariv 15-18, me bann zwer kaptenn Petra Richard pour fer sir ki zot protez zot lavans e ale pour ranport sa katriyenm set 25-18 a zot tour pour met match egal de partou. Donk, tou ti pou desid dan senkyenm set. La, se lekip ki fer mwens fot ki pli avantaze. E letan ki La Réunion i pran lavans 4-0, Sesel ti dan problenm, parski sa senkyenm set i zwe ziska 15. Donk, zot ti bezwen atrape vitman si zot pa ti anvi ki skor i kit zot konpletman. La zot ti sey retournen, me pli lwen ki zot ti arive ti 11, parski La Réunion pou ranport sa senkyenm set 15-11 e match 3 set lo 2. Pour nou, i pa as such a defeat. Me nou bezwen lev nou nivo. Nou konnen pour dir nou deza dan semifinal. So, nou bezwen koriz partou avan nou antre dan semifinal. So, se sa ki nou'n sey fer. Sey zwe en pe, laplipar nou bann zwer i konsyan ki mannyer nou kapab zwe pour semifinal. Sa defet pour nou, i akseptab, i normal, akoz nou pe lager kont La Réunion, me si zanmen nou zwenn li dan final, mon krwar i pou en lot issue, serye. Aprezan nou vwar beach volleyball, kot lekip zonm Sesel in fini senkyenm parmi senk lekip. Sa i osi vedir ki dan konpetisyon lig, kot sa 10yenm Zwe de Zil, lekip Sesel pa'n konn okenn viktwar. Meyer performans nou lekip zonm dan beach volleyball ti kont Maurice, kot zot ti perdi 2 set lo 1. E dan zot dernyen rankont, zot ti perdi 2 set lo 0 kont Maldiv. Bann detay atraver sa reportaz Georges François. Pour lekip Sesel A, Gilly Bijoux avek Jerry Lozaik ti'n perdi kont Maldiv B, vedir la skor 21-18 e 21-10. Donk, sete doub travay pour Sesel B, Danny Marie avek Enrico Ernesta kont Maldiv A, le de zwer ki mon aprann zot in menm partisip dan sanpyona mondyal. Deza difisil lo papye pour kapab vwar sa de Seselwa ki mannyer zot pou bataye dan sa beach volleyball, preski dir nouvo pour zot, napa okenn lig Sesel. Donk, en sistenm lig la, dan sa konpetisyon, lekip Sesel ziska prezan pa ti ankor fer okenn viktwar, perdi 2 lo 1 kont Maurice, 2 lo 0 kont Komor avek La Réunion. Alors la, Sesel ti pou bezwen annan doub travay, doub zefor sorti kot Ernesta Marie pour zot kapab tenir. Me la zot pa pou kapab zwe ditou ler ou pran kont avek kalite ki sa de Maldivyen ti pe anmennen, zot perdi premye set 21-13. La dan sa dezyenm set, le de Seselwa i sorti avek bi ki zot kapab dir esey lager, me ankor zot ti annan tre pe pou fer, mank en pti pe sa kalite la sorti kot lekip Sesel, kot beach volleyball i konsernen, pa abitye, zot plito abitye avek volleyball lasal, la ti pe met zwe Seselwa en pti pe dan difikilte. Maldiv A, zot reste an kontrol sa rankont e ale pou fer sir ki Sesel pa fer okenn ditor dan sa rankont, vedir laviktwar ti'n donnen pour sa lekip sorti Maldiv. La Maldiv A reste byen an kontrol sa rankont, ale e fer sir ki Sesel pa fer zot ditor la, preski dir enposib vwar ki mannyer le de Ernesta avek Marie ti pou monte la, zot perdi 21-10, vedir la dan sa lig pour kot beach volleyball i konsernen, zonm Sesel dan kat rankont pa fer okenn viktwar, zot fini dan katriyenm pozisyon. Performans ozordi, mon krwar nou ti kapab fer bokou pli byen, me selman konmsi in ariv koumsa, i depan leta lespri osi tou ler ou dan sa ben li menm. Me selman, parey ou'n dir, Maldivyen, zot annan lig, zot al partou deor, zot annan bokou plis teknik ki nou. E zot konnen ki pou fer ler in ariv bann moman. Me selman mon kapab dir nou'n byen enjoy nou parkour isi dan Jeux des Îles, en bon leksperyans pour nou. Nou'n aprann bokou par zis gete, nou vwar bokou bann taktik ki bann lezot pei i servi. Mon krwar nou pou kapab met en pti pe an pratik, pran en pe, e nou a get laprosenn fwa si zanmen i annan en konpetisyon, petet federasyon osi tou i kapab organiz sa, oubyen fer nou al konpetisyon aletranze osi tou, ki nou kapab sey aplike e ganny plis bann leksperyans. An plis ki sa ki ou pe dir mwan, lot mo se en mank beach volleyball, se sirtou en lig ki'n kapab zot defayans. Toutafe. Disab nou annan Sesel, nou annan landrwa pour nou fer li, i pa ni bezwen peye, zis nou bezwen aranz li en pti pe, maintain li. E beach volleyball i en zwe ki ekonomik. OK, nou annan zis de zwer ki zwe, lenfrastriktir pa ni bezwen. Si lekip zonm pa'n reisi ranport en meday dan beach volleyball, par kont lekip fanm Sesel, zot in reisi fini trwazyenm parmi trwa lekip. Zisteman, sa i vedir zot ranport meday bronz. E dan match pour batay pour meday larzan, Sesel ti perdi 2 set lo 0 kont lekip Moris. Pour fanm, en senaryo pa parey pour bann zonm ki ti en trwa lekip la, Moris, Réunion avek Sesel. Apre perdi kont La Réunion, Sesel dan zot premye rankont, tou ti merit ganny zwe kont lekip Moris, ki zot osi parey Sesel ti pe esey atak en meday larzan. Senpleman Moris ti'n tonbe devan La Réunion. En pti pe dan sa rankont, touzour i konmans kouma dan beach volleyball, Sesel B ki konpri Antoinette Labiche avek Idrick Frédéric, li ti pou zwenn kot Moris A, Liza Borne avek Nathalie. Toudswit dan premye set la, la bann Morisyen i reste pli for dan zwe, pa ti drol vwar zot devan 12-4. Ankor parey bann zonm, beach volleyball i nouvo pour sa de zenn ki annan selman 19 an, debout kantmenm sa, zis pa pou kapab tenir, perdi premye set 21-19. Dezyenm set ankor mank kalite de lapar sa de zwer Seselwa ki ankor la zot ti kont bann sanpyon Moris, me swa fwa si kapab dir reste en pti pe dan zwe avan la zot vwar zot tonbe, parski zot pou kapab fer 14 pwen avan ki Moris i pran sa dezyenm set 21-14 pour fer fini 2-0. So, OK, selman nou ti kapab fer ta pli byen. Selman i zis ki bann la en pti git pli avanse ki nou. Zot annan plis teknik, zot teknikman zot pli bon ki nou. So, nou ti kapab fer en pe pli byen, selman sa i rezilta. Nou en pe nouvo, be selman i nouvo pour nou, selman letan pe gete nou pran li konman pozitif, i pa en match test. Dan lefitir nou a travay en pe pli dir, maybe nou pou ganny plis ekspoze avek de trwa match, parey bann la zot pe zwe nivo olenpik, zot ganny ekspoze, ta ekspoze, zot ganny ekspoze, nou fek konmans train en pe letan, so nou sey donn sa ki nou kapab. Donk aprezan tou keksoz ti depan lo Terry Sangwa avek Nathalie Agnès. En viktwar vedir zot kapab anvoy sa rankont dan Golden Set devan bann Morisyen. Ti petet ankor en lot zwer pour zot kapab fer fas avek, ti san dout zot siporter. La, Angélique avek Mata ti pe byen travay dan zot kalite zwe. Pa ti drol pour vwar zot toudswit pran kontrol total la dan sa premye set. Pa kapab tro konpran ki ti pe arive avek sa de zwer Seselwa, mank en pti pe de tou, sa ti normal, beach volleyball i nouvo pour nou. Alors, les Moris trankilman la pran sa premye set 21-12. Se ti dan dezyenm set ki la, le de Seselwa i esey krwar ki zot ti pou kapab refer, sirtou ler zot fer rankont, preski dir la lo en rankont draw menm, 12 partou, ti ale ziska 17. Sesel i menm mont devan dan sa dezyenm set, 19-18. Me bann Morisyen, sirman apiye par bann zot siporter ki ti la, ki ti met en pe plis pwa lo kalite zwe Sesel, ki voledir la zot bloke le de zwer Seselwa, pa kapab refer ni menm sorti dan sa rankont. Les Moris en pti pe dan difikilte kantmenm sa, Terry avek Agnès ti'n donnen menm, menm si zot perdi 21-19, konsole avek en meday bronz par lekip kot fanm i konsernen. Konpare avek nou match kont La Réunion, nou bokou satisfe ozordi avek nou match. Selman i dezapwentan pour perdi li koumsa kan ou konnen ou ti kapab kekfwa dan trwazyenm set omwen ganny en sans. Selman nou satisfe. Non, nou kontan akoz premye match ki nou ti zwe, nou pa'n zwe ditou. So nou kontan, nou ti kapab kanmenm ganny en premye set. Me selman in ariv koumsa, nou aksepte. Zisteman rat en meday larzan, petet la i kapab en bronz akoz i annan trwa lekip la. Si se en pti pe petet dan latet, fini avek en bronz, i montre progre en pti pe ki zot in fer kantmenm sa. Wi, definitivman. Selman si ti annan en katriyenm lekip, ti pou pli donn nou sa en lide vreman kote ou ete. Me selman nou aksepte li koumsa, prezan nou a lager pli for pour endividyel. Why not, anmenn larzan. Yeah. Ebyen, se la ki nou ariv a lafen nou progranm spesyal pour sa 10yenm Zwe de Zil ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv. Pa bliye gard ou randevou avek nou lekip demen. Tilelele, ale, ale, tilelele.